siku ya kwanza umunsi wa mbere niliwauliza yarababajije amri ngapi ya Mungu munazo? Ati na amategeko y'Imana angahe ari muri Bibiriya? Mukasema ni 10. Muravuga ngo ni 10 aliyepewa Musa. Ngo Mose yahawe. Kuimba ni yangapi katika sheria ya Mwenyezi Mungu? Arababaza ngo muri aya mategeko itegeko ryo kuririmbira Imana ni rya kangahe mu mategeko y'Imana? Ni rya kangahe? Abantu bose bareba hejuru. Abandi bareba ku ruhande, abandi baritahi. Hakuna. Najo ni kusema nini? Nukuvugira cyane Waislamu waimbe msikitini. Ni Waislamu bataririmba mu rusengero. Hakuna amri ya Mungu ameishavunja. Tegeko ry'Imana bibaba bamaze kwica. Iwe kwa Ibrahimu, byaba ari kuri Abrahamu, iwe kwa Musa, byaba ari kuri Mose, iwe kwa Yubu, yaba ari kuri Yobu, iwe kwa Yesu, yaba ari kwa Yesu, iwe kwa Muhammad, yaba ari kwa Muhammad. Hakuna amri ya Mungu